Ok, það sem ég þá kom með hérna svona dæmi aðalforrit á svona nokkrum föllum sem eru einmitt ekki að nýta sér templates. Og ef við kíkjum aðeins á og hugmyndin svo að við breytum síðan þessu forriti þannig að það nýti sér template og sjáum hvað við erum að fá út úr því. Hvað þetta forrit að gera? Já, hérna main hlutin. Það kallar hérna bara fall sem heitir print twice og takja eftir að það sendir inn integer hérna 120 og síðan print twice og sendir inn doppultölu hérna 120.3. Nú, við höfum talað með áður að C++ það sem heitir svona stranglega tagamál, þar að segja að það tægið á til dæmis viðföngum sem við erum að senda inn í einhver föll, það þarf alltaf að vera þekkt á þýðendatímanum, er það ekki? Sem þýðir þá í þessi tilviki að þegar ég sendi inn 120 inn í fallið print twice, nú þá þarf print twice að vera skilgjönd þannig að það taki við integer. Og það er vissulega rétt hérna, sjáðu, hérna print twice með einmitt lepp sem af tæginu integer. En fyrst að ég líka kallað það með doppul, þá þarf að vera til annað fall sem að reyndar heitir líka print twice sem að tekur við doppul tægi. Og þetta er bara vegna þess að C++ er stranglega tagað. Í sumum öðrum forritunarmálum það sem að hérna á þeirri stundu kalluð hérna já, ekki strongly typed languages sem eru kallu dynamically typed þá þarf ekki að búa til svona tvö föll sem að taka við mismunandi tögum heldur er það ákvarðaður á keyslutímanum hvers konar tagurum að ræða en allavega, þetta svona í C++ en þá kannski fyrsta spurningin betur hvernig stendur á því að ég get yfir höfu verið með tvö föll með sama nafni sem að taka mismunandi tög. Hvað heitir þetta konsept í C++? Við tölum aðeins þetta í forritun. Override eða overloading. Sérst, hugmyndin svo verum að sko overloada nafnið. Þetta nafn, þarna print twice, hefur eiginlega tvenns konar hlutverk núna. Það getur tekið við integertölu, integertægi og getur líka tekið við doppeltægi. Þannig að þetta er hægt og það sem gerist ef við skoðum þetta print twice hérna með integergögnunum þá er skrifað hérna twice is og svo kallað á fall sem heitir twice og tekið inn og datasent sem við þangað. Og það er þá, að því að data hér integer, þá til integer fall hér, það segja fall sem tekur við integer lepp, og hvað gerir hann? Hann bara margfaldar með tveimur sitt viðfang og skilar því. Fyrir doppulhutan, þá reynda að vera að gera aðeins meira vegna, þess að vera að setja hérna einhver svona, að vera formattar á gögnin er það ekki, setja einn aukastaf en það líka verið að kalla á twice og aftur með data hérna sem double data og það þá þetta hérnafall sem tekur við doppeltölu en það gerir nákvæmlega sama er það ekki ef við berum þessi tvö föll saman hérna þá sjáum við að við erum með overloading af fallinu twice en kóðin nákvæmlega sá sami Já, það hugmyndin. Sko, það að horfa á þetta svona, það ætti að þetta kvikna hjá okkur, þessar áhyggjur getur við sagt, að þarna séum við að dúplikara kóða. Þetta nákvæmlega sami kóðin í tveimur föllum. Þannig að við myndum vilja gera úr þessu bara eitt fall. Er það ekki? Þannig að ef þetta breytist af einhverjum ástöðum, þetta fall tvæs á að breytast, það þurfum við að breyta á tveimur stöðum. Svo ég tala nú ekki að þetta væri kannski á þremur eða fjónustöðum. Þannig að við myndum vilja breyta þessu þannig að við bara ræða eitt fall sem gæti hérna kofara þetta. Og sambarlegt má vel að segja hér, sjáðu, þetta print twice, það er nánast að gera sama hlut vegna þess að bæði eru að kalla á hérna
Já, ég með þessa setningu. Skrifar út hér og kallar á fall sem heitir tvæs. Einu munurinn sá að þessi hérna hluti að gera eitthvað formatteringu sem á við hérna dobbeltölur. En við gætum haft þessa formatteringu líka inn fyrir integratölur. Það mun bara ekki hafa neinar áhrif á integratölur. Þannig að það væri allt í lagi að hafa þann kóða þar inn í, sko. Ok, þannig að þetta er sem sagt, þetta er vandamálið okkar sem við stöndum frammi fyrir. Við verðum einhvern veginn að leysa þetta. Og þá koma þessi templates einmitt inn og það sem við getum gert er að nota þetta, og þetta er náttúrulega það sem að fara yfir í þessum hljóðfyrirlistri, að það er til lykilorð sem heitir template. Og ef við setjum það fyrir framan fall sem við erum að skrifa, þá erum við hreinlega að lýsa því yfir að fallið sé svo kallað template fall. Og hvað þýðir það? Það þýðir það að í flestum tilvikum erum við að senda einhvern svona eða nota template parameter. Og það það sem er hér þetta T. Ég reyndi að geta kallað þetta hvað sem er. Þetta bókin hafi verið með dæmi til dæmis um eitthvað svona. Kallað þetta type name. Þetta má heita hvað sem er. Þetta er bara eins og nafni gefur til kynna sko, template parameter. Þetta er eiginlega bara eins konar viðfang. Og mikið haft að hérna, hvaða nafn sem er, en það algengt og svona einhvers konar venja að nota T fyrir þetta viðfanga, því að T stendur fyrir type. Og þá er ég að segja það, í stað þess að láta þetta fall skila integer eða skila double, þá ætla ég að láta það skila T sem er þessi template parameter. Og í stað þess að láta það takin integer eða takin dobbul, þá ætla ég að láta það skila t. Eða takin t. Og ef ég gera það svona, þá þarf ég nefnilega ekki nema eina útgáfa fallinu. Það sé að ég get bara fjallat þetta hér. Nú ég búin að búa til template fall sem að tekur inn eitthvað tag eða getum við sagt sem að ég mun keyra með einhverju tagi og það tag er það sem að kemur tilbaka og það tag er það sem ég ætla að senda inn í, sem viðfang í fallið. Svo kemur spurningin byrju hvernig á maður síðan að nota, hvernig get ég keyrt þetta fall og það sjáum við kannski hérna rétt og eftir. En sambarlegt þarf ég þá hér sjáðu vegna þess að ég er með print twice sem ég á tvær útgáfur af því, þannig að ég þarf líka að búa til template útgáfu af þessu print twice falli. Og ég ætla bara að gera það með því að afrita þessa template skilgreiningu hérna, fara með hana hérna niður, og raunverulega bara fjarlægja þennan hluta hér. Og segja núna, já, þetta void, það allt í lagi, þetta skilar engu, en þetta á að taka inn t hérna. Þetta á þess að taka inn eitthvað af tæginu t. Hvað þetta t er, það er ekki alveg ljóst í augnablikinu. Við sjáum það rétt á eftir. En annars ætti þessi kóði hérna bara að vera óbreyttur vegna þess að þetta data sem kemur hér inn, það er af tæginu t og það er sendt inn í tvæsfallið sem er einmitt templatefall. Ok, nú. Nú er spurningin, þegar ég kalla hérna print twice með 120, þá, það sem ætti að gerast þá, er að þýðandinn átta sig á því að þetta t hér er þá hvað? Þegar ég kalla með 120, integer. En þegar ég kalla með 120,3, já, ég ætla að reynda að segja, sko, þetta, hvar var ég? Ég meinti þetta hérna því ég að skoða print twice. En því ég kallaði með 120.3, þá áttar þýðandinn á sig að þetta sé dobbul, er það ekki? Sko, fyrsta spurningin er kannski þýðist þetta yfir höfuð. Já, þetta þýðist. Engi vill að hérna. Prófa maður eins að keyra þetta ánum fyrir maður að ræða þetta betur. Sko, það sem ég ætti að fá út er það ekki að því að vera margfalda hérna með tveimur
ætti að fá það sem stendur hérna 240 og síðan 240,6. Þannig að við keyrum þetta, já, þá fæ ég út það sem við gerum ráð fyrir. Og þetta það sem kom náttúrulega ekki út áður en fórum í að breyta sig yfir í template. Sko, það sem rosalega mikilvægt að gera sig grein fyrir hér að þegar að þýðandinn sér þetta hérna, bara þennan kóða hér, þá verður ekki til neitt vélamálskóði. Það sé að þýðandinn rennir yfir þessa skrá og sér þetta fall, þá býr hann ekki til neitt vélamálskóða. Akkur ekki. Já, það akkurat vegna þess að sko C++ stranglega tagað og verður að vita tagið á öllum föllum áður en að búin til einhver vélamálskóði. Og þegar hann sér þetta hérna að þetta sé template klassi, þá veit hann ekki hvað þetta T þá eftir að segja hann það þýðandanum hvað T og þar með getur hann ekki búin eitt til. Það ekki fyrir en og saman alltaf gildir þegar hann fer að kemur að þessu falli hér, hann sér að þessi template class og þá segir hann, já, heyrðu, ok, ég veit þetta template classi, en ég get ekki búið til neitt vélamálskóða hérna, fyrir en ég veit hvað þetta T Og það gerist ekki fyrir hann kemur þá hérna niður í main, þá sér hann hér, já, hér verið að kalla á print twice fallið, með einhverju tilteknum tægi sem að þýðandinn veita í þessu tilviki integrið ekki, og það þá sem að átta sig á því, ef við tölum hann svona eins og persónu, átta sig á því, að hann þarf að búa til útgáfu af twice, af hérna print twice hér sem að tekur inn integra ekki og þegar hann sú útgáfa búin til þá veit hann líka að hann þarf að búa til útgáfa twice hérna sem að tekur inn integra já já Nei, sko það nefnilega vélamálskóði í C++ aldrei búin til á geislutíma. Það alltaf, sko, þegar þýðir forritið, þá alveg ljós hvað vélamálskóði verður til. Það verður engin kóði til á geislutíman. Þannig að þó að notandinn sláin einhverja tölu, sko, þá eina sem við værum þá að gera hér, til dæmis að segja hérna int val og byggja síðan notandinn að sláin hérna svona inn í þessa breytu og segja hérna val en þetta breytir engu vegna þess að þýðandinn sér að þetta integer hérna og hann verður að sjá það vegna þess að þetta ekki dýnamist tög mena, við getum ekki sagt hérna að þetta sé óþekkt tag þetta integer hérna C++ verður að þekka þetta þannig að það í sjálfsög engi muni á þessu dæmi og því sem að hardkóða hérna 120 hérna inn Það að segja þýðandinn átta sig á því hvað þetta? Þetta val af taginu integer, þar með þarf hann að búa til útgáfu af þessu printfæs sem að tekur inn integer. Og þegar hann býr til þá útgáfu, hvað gerist þá? Já, þá hann bara að gera þetta. Þetta hverfur og hérna stendur int. Ekki? Bara eins og vorum á það. Þannig að bara þýðandinn að gera þetta fyrir okkur. Þannig að í stað þess að við séum að búa til margar útgáfur af falli sem að gerir það sama þá það þýðandinn sem gerir það fyrir okkur en það reyndar einn munur í viðbót hann gerir þetta ekki fyrir okkur nema hann þurfa á því að halda þannig að segja ef að ég ekki með þetta kall hérna þar sem við erum að nota dobbul nú þá verður aldrei til print twice með dobbul skiljið þið Þetta bara on need basis, getum við sagt. Þannig að það náttúrulega líka gott að vera ekki að búa til einhverra útgáfur af falli sem aldrei notað. Já, já, þetta hérna eitthvað sem fórum yfir í forritun. Þetta sem sagt ákveðna skipan eða maður vil hérna, sníða úttækið, formatar það ákveðna máta. Í þessu tilviki erum við að vera að segja Við viljum hafa hérna svo kallað fixed point notation, ekki hérna scientific notation, ekki í einhverju veldi og við viljum að, hvað var þetta, ekki að punkturinn sjáist og að við viljum einn aukastað eftir punkt. Þannig að þess að fáum við út hérna, hvað var það,
240.6. Við gætum sagt til dæmis hérna, já, ég vil hafa tvo aukastafi og ef ég set aftur print twice á og sleppum þessu hér svona, höfum þetta eins og þetta var 120 síðið þetta þá fæ ég sko með tveimur aukastöðum þannig að þetta leiðin þess að stýra eða sníða úttakið ef við sleppi showpoint hefur það raunverulega áhrif við skulum sjá nei, hefur reyndar ekki áhrif það þannig að það líklega alltaf sé ekki bara þegar maður með fixed notation maður fá alltaf showpoint geti verið þetta í lab, já, akkurat þannig að ég get sett sko sagt straumnum að haga sér á þennan máta straumnum sem ég að fara að skrifa út á Þetta hérna bara nafn í þessum hérna IO Stream library sem nú global nafn sem ég get og það nafn hefur ýmis konar flögg sem ég get sett og þar á meðal þetta fixed og showpoint og fleira. Það getur flett þessu upp, það ýmis konar flögg sem hægt að setja þarna. Þannig að þetta í sjálfsig bara auka atriði hérna í umræðunni. Ok, þannig að það sem að eins og ég sagði á það sem svo mikilvægt að átta sig á þetta að það engin sko, það engin töfrabröð í gangi hérna það ekki að segja að sko, maður er alls ekki líta á þetta þannig að það að skrifa eða lýsingur yfir sem template falli að þar með bara hérna sem að komi einhverja svona runtime virkni að hérna ég geti sent inn bara hvaða tag inn í hérna þetta fall twice eða print twice og það muni gerast á keislutíma að þetta muni einhvern veginn aðlega sig að þeirri því tægi sem ég sendi inn það alls ekki þannig, þetta alltaf að gerast á þýðanda tímanum og útgáfana fallinu hérna verður ekki til nema að þýðandin sjái að hann þurfa á því að halda eins og hérna þannig ef ég bara yfir höfuð hefði verið með þetta svona þá hefði engin print twice ekkert print twice fall orðið til og þar með ekkert twice fall heldur af því að print twice að nota twice þetta skýrt? Já góð spurning, hvað myndi gerist ef ég myndi fara að dundra inn einhverju streng? Sko það einmitt, hákofiðal komið aftur að þessu, það engin töfrabröð í gangi. Ef ég fer þetta stundurinn streng, við getum bara að prófa það hérna. Printwise prufa og þýði þetta. Þá segir hún, invalid operands of types, hérna const char og int. Sjáðu hér, hún kvartar yfir þessu. Að hverju? Já. Þá væntanlega gengið það sko. Sest, það sem ég þarf þá að passa ef ég að skrifa svona template föl að það sem ég að fara að skrifa það hérna já sko við getum orðað á annan hátt þegar maður skrifa template föl þá maður yfirleitt að skrifa þeim einhverja ákveða svona mengi af tögum í huga í þessu tilviki þetta twice er skrifa fyrir tölur eiginlega þannig að virki fyrir doppul og fyrir hérna integer og kannski fyrir float og eitthvað og short en það ekki hugsa fyrir strengi hérna Þannig að í þessu getur maður sem slent að ef maður ætlar að fara að nota fallið á annar máta en maður að hugsa þá bara þýðist það ekki. Jú, svo gætir maður einmitt. Það væri efast hérna, margföldin hefði verið overloaded í stringklasanum, þá myndi þetta virka. Og við reyndum að sjá maður eins dæmi þetta hérna rétt og eftir. Þannig að við tek þetta svona. Það sem ég ætla einmitt að gera að Ég ætla að prófa reyndar annað hérna, áður við fyrir mig það. Ég ætla að segja núna hér. Búa með til innbreytu hérna sem heitir bara val, gefinu gildi 10. Og kalla á annað fall sem heitir twice it. Svona. Og skrifa svo út val hérna í lokin. Hugmyndin með þessu twice it falli er að það sem það taki inn
þetta viðfang hérna by reference og gefi mér tilbaka þessa breytu þegar búið að doblana, þegar búið að markvaltana með tveimur. Ég ætla núna semst ekki að fá hana tilbaka í returnsetningu heldur að gera þetta pass by reference. Bara til að sýna ykkur að það hægt líka, sko. Ég bara afrita þetta. Kalla þetta núna twice it. Þá að skila mig bara void. Þá ekki að skila t-inu tilbaka. Eða gilda tæinu t. Og eina sem þarf að gera hér bara svona þetta ekki. Og segja svo data er sama sem data sinum tveir. En nú ég bara að segja það tag sem að ég mun koma til með að nota það á að senda það by reference en ekki by value. Er það ekki? Þannig að hér kemur inn hvað samkvæmt þessu, það kemur inn 10 sendu það sérst hérna inn í twice it og inn í twice it þá þetta pass by reference þannig að svo breyting sem að ég geri þar hún endurspeglast þegar ég kem hérna tilbaka. Þannig að við þýðum þetta og fæ ég 20 þarna í twice it eftir að kalla á twice it. Ok, nú, það sem ég ætla líka að sýna ykkur hér að ég ætla við líka geta gert eitthvað svona. Ég ætla að búa til tvær breytur hérna, val 1 og val 2 og þessi hérna á að hafa gildi 5 og þessi á að hafa gildi 12 og nú ætla ég að geta kallað á fall sem ég ætla að kalla add sem að tekur val 1 og val 2. Svona. En ekki nóg með það ég vil nefnilega líka geta gert þetta hérna kvöldum þetta bara str1 og segjum að þetta sé bara jón og svo ætla ég nei, int, ég ætla að kalla þetta einmitt string str2 og þetta nú jóna og ég vil geta sagt string str_result til saman sem add val 1 val 2 STR jú, akkurat STR 1 og STR 2 sem sagt að búa, ég vil búa til fall þarna sem heitir add sem að getur tekið mismunandi tök og maður þarf svona ofta sko passa hans aðeins á hérna orðalaginu að því ég sagði því sem getur tekið mismunandi tök, það þetta ekki rétt með þess að það sem við höfum verið að segja C++ er ekki þannig að geti tekið mismunandi tök það sem ég á við að vera mjög nákvæmur ég að fara að búa til template fall sem að gerir þýðandanum kleift að búa til mismunandi útgáfur af sama falli, er það ekki? Ok, hvernig á ég að fara að þessu? Höfum það hérna hvernig fer ég að þessu? Búa til fall sem heitir add sem tekur tvo leppa sem geta verið af hinum ýmsustu tögum. Template, jú, það, ég þarf alltaf að segja template og það er alltaf svona class t, þetta reyndar má vera svona type name en þetta nú yfirleitt kallað class hérna. Nei, þetta nafn hérna er algjörlega bara á bara við þetta gildis við hér. Þannig ég get alltaf endurnýtt það aftur og aftur. En ég gæti alveg kalla þetta X ef ég vildi, en það bara venja að kalla þetta alltaf T. Ok, og þetta ef við horfum á hérna, hverju á þetta fall að skila? T. Skila T. Og það heitir allt og hvað tekur það inn? Ha? 2T og við getum þá bara kallað þér ekki val 1 og val 2. Hér kemur kannski spurning sem að við höfum hérna
tala dálti í forritun og þurfum kannski líka að tala aðeins meira í gagnaskipan. Það þessi spurning hvenær eiga leppar að vera konst og hvenær ekki? Og hvenær eiga að vera passbær referens og hvenær ekki? Sko, mun þetta atfall breyta þessum leppum? Nei, þá væri eðlilegt er það ekki að hafa þetta konst sem bara yfirlýsing bæði fyrir notandan og fyrir þýðandan en það ekki líka sko þýðandi mun þá stoppa okkur af ef við fyrir að gera einhverja villu þarna inn í þessu falli þannig að það eðlilegt að þessi konst svo reynda spurning ætti þetta að vera call by value eða call by reference konst á reference í lagi sem að ég gæti haft þetta svona sem að þýðir þá að í stað þess að afrit verði tekið af þessum leppum eða þeim breytum sem ég sendi inn í fallið því ég kalla á það þá verði að senda adressu og akkur, í hvað tilgum ég að senda adressu frekar ef ég uppfæra gildi það eitt en í þessu tilviki ég að segja þetta sé konst og ég ekki uppfæra þar með akkur ætti ég þá að vera að senda þetta by reference Jú, ég eiginlega bara að spara keislutíma, má segja sko, ég að auka skilvirknina vegna þess að ef að segja maður ég myndi vilja geta sendt inn í þetta atfall eitthvað tag, eins og reynda streng sem við vorum að gera hérna við erum að senda sko tvo strengi hérna ef þetta kolpa value, þá tekið afrit af strengnum ekki, og það gæti hvað þýðir það raumlega, ég við vitum það ekki alveg vegna þess að við erum ekki með útfæslun af streng fyrir framan okkur streng hugrænt gagnatag ekki, við þurfum ekki að hafa útfæslun þar, en það sem líklega gerast að strenga með einhvers konar vektor af karakterum sem þarf þá að kópiera one by one ekki, þannig að maður ofta að hugsa þetta líklega betra í þessu tilviki að hafa þetta einmitt sem hérna passpa referens þannig að það sé ekki verið að senda að taka afrit en hvað gerir ég hér? Hvað á þetta að gera? Return val 1 plus val 2 það ætti væntalega ganga vegna þess að val 1 þýðandi veit að val 1 af tæginu t og val 2 af tæginu t þannig að niðurstaðan af þessu af tæginu t og við lýsum því yfir að þetta sé einmitt t sem má skila ok, byrjum á því þýðist þetta unused valuable result hvar var hann? Hérna, já ég ætla að ég myndi að prenta út hér hvað þetta result svona já í þessu tilviki veit ég það að ég búin að segja þessu konst hérna þá veit ég það að þetta tiltakna fall mun ekki geta breyttum því endur myndi stoppa mig af ef ég reyni það og ástæðan fyrir ég sendi þetta þá sem by reference það að ég vil geta að nota þetta fyrir hluti eins og strengi og vil koma í veg fyrir það að það sé verið að taka afrit af strengjunum því ég sendi það inn og svo getur maður hugsað hefur kannski ekki vil ég geta nota þetta atfall fyrir einhver klasa sem ég bý til seinna sem heitir bíll eða eitthvað og bíll inniheldur fullt af meðlimabreytum og ef ég senda hann by value þá þarf að kópera allar meðlimabreytunar þannig að þetta er svona að ver Og, en hvað býtum við nú við? Hvernig stendur á því? Já, fyrsta lagi, þýðist þetta? Já, hvernig stendur á því að þegar ég sendi hérna inn strengi og það verið að leggja sama hérna, hvernig, af hverju gengur það? Já, að því að búið að overlota plus. Þarna komum við að svona svipuðu dæmi vorum að tala með áðan þegar við reyndum að senda inn string inn í hérna twice fallið sem gerði
Markföldun með tveimur, það virkaði ekki vegna þess að markföldun hafði ekki verið yfirskrifuð eða óvilótað. Markföldun, nei, plus hefur verið óvilótað fyrir string og það merkir einmitt concatenation er það ekki, að skeita saman tveimur strengjum. Þannig það fyrir það ég ætti að fá Jón Jóna hérna út úr þessu meðan ég ætti að fá 17 út úr þessu hérna. Er það ekki? Já. Þetta virkar. En hvernig yfirlýsir við yfir svona templet sem að það með meginn elst eða í hásgrá hefur það templet bara alltaf lóðan? Já, sem sagt, sko, þegar maður með templet fall, þá venjan svo að skilja ekki á milli yfirlýsingarinnar og útfæslunar. Það að segja, maður sér aldrei í þessum template föllum að það væri verið að lýsa yfir hérna haustnum og svo kæmi útfáslan setna. Þetta þá yfirleitt bara undan eða í einhverju sér skrá sem inklúdruð. Já, og það, já, sko, þá eru vel, er það þess að hugsa klasana líka þar? Já, það sem við nýja háskóla. Já, einmitt. Þá, sko, við tölum það í setjum tímanum, hvernig við erum vel að lýsum yfir klasa sem á að vera sniðmásklasi. Nú erum við bara búin að tala hvernig föllin eru, hvernig við setjum þau fram sem sniðmátsföll, en á eftir tölum við hérna klasana. Ok, einhverjar spurningar í sambandi við þetta? Alveg skýrt. Ok, tökum þá breyk hérna.